Yang lebih utama di dalam menjaga perasaan adalah bila mana orang itu ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Menjaga perasaan orang yang ada hak lebih kepada kita, atau menjaga perasaan orang yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, daripada kalangan ulama, daripada kalangan para awliya, ataupun daripada orang-orang yang ada hak langsung kepada kita seperti orang tua kita. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala mencontohkan kedua-duanya, menjaga perasaan orang yang ada kedudukan di sisi Allah dan menjaga perasaan orang yang ada hak langsung kepada kita, yaitu orang tua. Sebagai penutup daripada dua perkara ini yang saya sebutkan yang ada di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala mengkisahkan seorang ibu yang melahirkan anak laki-laki yang risau anaknya akan dibunuh disebab pemerintah waktu itu mengeluarkan arahan untuk membunuh semua bayi laki-laki. Tentunya ini pada zaman Fir'aun yang memberikan arahan agar supaya bayi laki-laki daripada Bani Israel untuk dibunuh secara keseluruhan, disebabkan mimpi yang dilihat oleh Fir'aun akan adanya bayi laki-laki yang menyebabkan runtuhnya kerajaan Fir'aun. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Mereka ingin berusaha menipu kepada apa yang sudah ditentukan oleh Allah. Allah akan mengembalikan tipuan mereka kepada leher mereka sendiri. Fir'aun yang berusaha untuk membunuh kepada semua anak laki-laki daripada kalangan Bani Israel karena khawatir kerajaannya itu runtuh, ternyata orang yang menjadi sebab runtuhnya kerajaan Fir'aun dibela oleh Fir'aun sendiri di rumahnya. Idzan waktu itu Nabi Musa alaihissalam ketika dilahirkan oleh ibunya risau, dan ini bahagian daripada perasaan sedih, dan tidak ada kesedihan yang lebih menyedihkan daripada bagaimana kesedihan orang tua kehilangan anaknya. Ianya adalah lebih berat berbandingkan anak kehilangan orang tuanya. Allah Subhanahu wa ta'ala mengilhamkan kepada ibu Nabi Musa, anakdhifihi fil yam fa idza khifti alaihi faqdhifihi fil yam. Kalau kamu takut, kamu risau anak kamu akan dibunuh, campakkan ke dalam air, yakni dengan kotak dan seterusnya agar supaya tidak tenggelam. Kemudian inna radduhu ilaiki, kami Allah akan balikkan ini Musa kepada engkau. Ibu Nabi Musa risau, ibu Nabi Musa sedih anaknya akan dibunuh. Allah menghibur jabrul khatir, perasaan ibu yang sedih, campakkan, yakni letakkan di air dalam kotak dan dibawa oleh ombak. Allah berfirman, inna radduhu ilaiki, kami Allah akan kembalikan ini Nabi Musa kepada engkau. Apa tujuannya? Apa tujuannya Allah menjanjikan kepada ibu Nabi Musa untuk mengembalikan? Kay taqarra 'ainuha wa la tahzan. Kay taqarra 'ainuha wa la tahzan. Agar supaya taqarrul 'ain. Al-qarru al-'ain. Qurratu 'ain. Itu taqarrul ain, qurratul ain sama. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Qurratul ain, qurrah itu mata yang tetap tidak bergerak. Al-ain mata. Qurrah tetap, al-ain mata. Apa maksud mata tetap? Mata ini kalau nampak kepada sesuatu yang indah, maka dia akan terfokus kepada sesuatu yang indah, dia tak pergi tempat lain. Yakni kalau di situ ada kebahagiaan yang manusia tidak akan beralih daripada kebahagiaan itu, kebahagiaan itulah yang akan diberikan oleh Allah, yang tidak ada lagi yang lebih daripada kebahagiaan itu. Artinya engkau wahai ibu Nabi Musa yang menghendaki dan punca kebahagiaan engkau kembalinya anak engkau ke pangkuan engkau, aku akan kembalikan agar supaya engkau gembira. Bukan gembira, agar supaya engkau mendapatkan kegembiraan yang terbesar, yaitu kembalinya anak ke pangkuan ibu. Itu qurratul ain.
Allah menyuruh ibu Nabi Musa meletakkan Nabi Musa dan dikembalikan semata-mata untuk menghappykan ibu Nabi Musa. Ingin memberitahukan, hai anak, kalau Allah menghappykan ibu, yang lebih berhak untuk menggembirakan orang tua itu siapa kalau bukan anaknya? Pelajarilah daripada sikap Allah yang memberikan kegembiraan terbesar kepada seorang ibu, supaya anak belajar memberikan kegembiraan terbesar dan sentiasa menggembirakan kepada orang tuanya. Idkhalus surur jabrul khatir, memasukkan kegembiraan dan juga jabrul khatir perasaan orang lain. Ini bahagian contoh menggembirakan orang yang ada hak langsung dengan kita, seperti orang tua kita, guru kita, dan seterusnya. Adapun yang kedua, menggembirakan orang yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada di dalam Al-Qur'an Allah menghibur seseorang seperti mana Allah menghibur perasaan Nabi Muhammad SAW. Allah menghibur Nabi Musa, na'am. Allah menghibur Siti Maryam, na'am. Allah menghibur kepada Ashabul Kahfi, na'am. Banyak yang dihibur. Allah menghibur kepada Nabi Yaqub, menghibur kepada Nabi Yusuf. Tapi tidak ada hiburan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang daripada para anbiya dan rasul seperti mana diberikan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala perasaannya sebelum terungkap pun juga akan diberi sebelum diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fala yahzunka qawluhum, ya Rasulullah Muhammad, jangan menyebabkan perkataan mereka sedih kepada engkau. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menghibur kepada sahabatnya. Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika berada di dalam gua susah hati, di dalam gua, apa kata baginda Rasulullah? La tahzan innallaha ma'ana. Jangan kau sedih, sesungguhnya Allah bersama dengan kami. Idzan, sikap menghibur orang lain di dalam Al-Quranul Karim dan juga dalam hadis Nabi SAW adalah merupakan perbuatan Allah dan perbuatan junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalau seseorang menghibur orang biasa, itu akan diberikan ganjaran yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau menghibur kepada orang yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala, ganjarannya adalah lebih besar, lebih-lebih lagi bila mana yang dihibur merasa happy dan mendoakan kepada yang menghibur. Ada satu orang di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat satu tindakan yang bikin Nabi happy, bikin Nabi gembira. Siapa di antara mereka? Salah seorang daripada mereka, Abdullah bin Abbas, yang menyediakan bekas berisi air untuk Nabi berwudu di waktu malam, tak perlu keluar daripada rumahnya. Nabi ketika nampak tanya, siapa yang buat? Abdullah bin Abbas. Nabi gembira. Kata Nabi, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Dapat doa yang doanya dikabulkan oleh Allah sehingga beliau menjadi orang yang terkemuka daripada ramai para sahabat. Yang kedua, Abu Ayyub Al-Ansari satu hari menjaga kemah Nabi SAW sebagai pengawas. Setelah Nabi bersabda, semua kamu kembali ke kemah masing-masing, Allah sudah jaga saya daripada bahaya orang-orang kafir. Dalam peperangan, Nabi suruh balik, tidur di kemah masing-masing, tak perlu dijaga sebab Allah sudah menjaga saya. Kecuali Abu Ayyub Al-Ansari, kecuali seorang sahabat Nabi SAW yang menjaganya. Kemudian Nabi ketika keluar daripada kemahnya bertanya kepada sahabat itu, kenapa kamu tidak balik ke kemah kamu? Katanya, ya Rasulullah, saya menjaga bukan sebagai pengawas tapi sebagai khadim pembantu. Barangkali malam kau perlukan sesuatu, saya akan berkhidmat untuk engkau. Nabi bertanya, Salmi, happy? Kalau tengah mood itu elok, ambil peluang. Kalau dah sejuk, lain cerita nanti. Satu hari baginda Rasulullah satu hari baginda Rasulullah SAW dapat kabar gembira dari Allah Subhanahu wa taala bahwasanya ada 70.000 daripada umat Nabi masuk syurga tanpa hisab. Maka Nabi gembira.
Waktu itu seorang bernama Ukasyah mengatakan, ya Rasulullah, doakan saya salah satu daripada mereka yang masuk surga tanpa hisab. Mood tengah elok, kata Nabi, anta minhum, gal kamu daripada mereka. Dah lama sikit satu orang datang, ya Rasulullah, doakan saya juga. Gal sabagaka Ukasyah, Ukasyah sudah mendahului engkau. Waqad barudatid da'wah, doa sudah sejuk, tadi tengah hangat. Kalau ambil peluang sama masa itu dapat. Oleh hal dalam Nabi mengatakan, siapa orang yang mempunyai tiga anak perempuan dididik dengan betul, maka tiga anak perempuannya itu akan menjadi penghadang kepada orang tuanya daripada api neraka. Satu kabar gembira. Maka satu orang mengatakan, ya Rasulullah, kalau dua? Kata Nabi, dua pun. Masa itu tak ada yang tanya satu. Kalau ada yang tanya dapat juga satu, tak ada yang soal. Idzan hakadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal ana al-qasim wallahu yu'ti. Ketika berkata ana al-qasim, saya yang mengagihkan, otoriti mutlak dari Allah kepada Nabi. Apa saja kepada siapa Nabi akan bagi, terpulang kepada Nabi. Allahu yu'ti, Allah akan kasih. Apa katanya? Amdud atau amsik bighairi hisab. Amdud, bagi kepada siapa saja. Oh, amsik, tahan daripada siapa saja yang kau suka, bighairi hisab, tanpa ada batasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Anal qasim wallahu yu'ti, saya yang mengagihkan, Allah yang memberi. Apa saja yang ingin saya agihkan, Allah akan bagi juga kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa hakadha baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dalam majlis kita pada malam hari ini adalah memberikan agihan yang besar diberikan oleh Allah melalui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita menjadi umat yang menggembirakan Nabi SAW. Kalau menggembirakan orang yang mulia di sisi Allah akan dibalas dengan kegembiraan yang besar dari Allah. Apatah lagi kalau kita menggembirakan junjungan Nabi besar Muhammad SAW dengan istiqamah, dengan akhlak, dengan taat, dengan ittiba', dengan ihya'us sunnah di dalam rumah kita sendiri dan juga pergaulan sesama kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kesemua itu bahagian daripada perbuatan dan amalan kita untuk menjadi amalan yang menggembirakan Allah, menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusairu fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.